Tunin tapa Domin le. Oi, nanu toh. Insung mi naloi napaichang toh kikhen in nikho ahitai. Nanun kasei nom chu. Nalhaset lou ding boi. Nadam ding deina doctor tin chang kana pui u nahi. Kabol thei chan nanu napa te, nani nagang ten kabol u ahi. Damdoh jou louva, leiset miching mithem ho thilbol theina a chu idam jou lou hinte. Pathen in adei tah a, nadei phat tah a, nakhangdon hinkho a hi, nadei joh khat hitante ti hi, nangma in jong nakilah a, lunglhaisel in, nanu napa chunga jong lhase hih in, nani nagang te chunga jong lhase hih in, nanu neo, napa neo, na u nanao, naloi napai chunga jong lhase hih in. Damsel in che in lang. Insung til a vangsetna, hamsetna, ham jongle, insung vangsetna, hamsetna ho hi, tunia kon tolmang in um hen lang. Nang jong hung kinunghei da jing tan. Insunga nangailu lheh uving tin, nahom tho lheh jongle, ikihoupi thei tapouvin. Hiti hijeh chun, damsel in najotna ding jon in lang. Nung le ham le vang insunga um intin, kingailutna le kihomthona um intin, khosung le vengsung hamphat le vang le hamchanna joh hitahen tia. Chapa Dominlal, nalhaset lou ding kadei jeh a, lhase lou hela nache ding kadei jeh a, nanu in kavailhahna. Phatna hi, keia dinga achaina hitah jeh in chang khat chang ni kasei nom. Chapa Dominlal hi, apen a pat in, mi beisei ahi. Genthei tin chang hi ana kithopi in. Hiti chun, ahivangin hiti chun, Pathen lungsetna jal in, ahung khong tou, ahung khom tou ve. Iti kum ham khat chun, akum alha jong kahethei tapoi. Hahsa tah in, natna sangtah hi ana thoh in. Phaiya RIMS a hun, lha khat le hapta khat hi kana um in. Tuchung anatna banga hi, scrub typhoid natiu ham, ipi natiu ham chu. Ahi kit in, nakile tou lou diu ahitai tin. Kakap tho jing ahile, doctor ho chun ivet lal jeh chun, eina jenpeh uvin. Athisan hi aboncha hi kilah chai lou vai le, apuma hi api um ahitai tin, athisan hi ana la kang keu ve. Hiti chun thisan thah hi khaipeh ding ahi tin ana le khaipeh uvin. Kei chun kahethem lou jeh in, athisan alah chan u chun kana kam in da, nurse ho toh kana kinahna jeh in. Athisan hi akilah chai lou vai le ama hi dam thei lou ding ahi ana ti jeh u chun, ei khat lhat phat lou chun, hiti chun kan hung kigel lha in, ahin jen jen uva ahile, Pathen lungset hin, ni thum lhin ni hin, anil jen jun in, a u lhin hu in kei hin, ana veng ahin, akol ahin, Boi tin kakou kou uva kahile, ahung kin jot in, ahung kin jot jou va hin, ama hi adim pai thim tabang khun hung um. Henu, nei kou kou chu gal a pan in kaja in, kahung thei hih in. Kalbi khat van toh kimat ahin le, kalbi khat hi aum in, mi akang ngen ngen a kibon aum in. Hichea chun kapu Pausei le kapa neo, apa neo hi, ahinkho hi ama dammo masanga chu ana lim ahitan. Apate hi thum ahiuvin, aneo pen pa hi ahinkho hi ana lim ahitai. Amani chu apu le apa hi kamu in. Ipi bola kapa neo chun ipi bola nahung ham eiti in. Ati pet tah chun, nei kou kou vin gal langa, nei kou kajah chun kahung kile hi a kahung le, kahung kin kha ahi ati. Kakikou doh tho jeng in, hiti chun, ana damlou ho, ana venga eikou kou le, aphatchomna um e ti chu hiche chung chun kahe in. Chujongle Pathen jal a, taona kaman chun Pathen, ahinkho hi neilahpeh hih pen Pathen tin. Sun le jan chun kana tao le, Pathen jong chun kataona jong chu eina sanpeh hin tin. Hezekiah lengpa kageldoh chun, Hezekiah lengpa ahinkho lhing, nathi dei tai tia. Ka insung kasemtup naipoi tia Pathen henga ana tao chun, Pathen in ahinkho kum 15 ana joppi be e ti chu kahin geldoh in. Hiti jeh a kachapa toh chun katekah in ahile, ama hung phatdom chu Pathen thangvahna sangpen kape in. Hiche na chunga hin kum phabep pi hi hiti hin ahung kipol khom in. Them hi kahin jilsah na hile. Them ahin jil a, school ahung kai a pat hin Pathen lungsetna jal in ahi ti ding jong hin asen ham. A school kaina tin chang ahin, oja te seiphatna chang in, loi le gol seiphatna chang in. Hiche na keu chu hilouvin insunga jong limgi chan hinkho hi amang in. Mi maiha minha hi ave keu in. Ilunglhai them lou le kiphalam khencha hin hinkho amang in. Kacha hijeh a kaseiphat ahipon. Keima kiseiphat jongle kacha chun achonna akhanna chu miho aloi gol hon ahet ding ahin. Hiti ahijeh chun, hiche na keu jong chu hilouvin, ama hi, kho-in kaina lama jong hin, pung aginchan a hi ama hi alhai masapen jin, khong hi ana va ji hen in, a u ten, kahachang athe, khong ava ji atin, adai jiu le alunghang ji hen in, hiti chun, jingkah jong le athodoh le taona manga hin ache masapen pen in ahung lhun teng le, alhai lele jin. Hiti chun hinkho amang ahile, kineppi tah a hin, hinkho hi kahin man a kahile, tuhin hiten gei hi, hinkho hi ana mang in, ajeh a kathusei chu hin jop kit lang. A school kaina hin, kum akipat lang chun, Bolkot a hin apang in, akai in, kum khat ha kum ni ham akai in. Akaina tin chang a hin oja hon angailu in, alungset in aseipha uvin. Kum khat Govajang a kakoi kit le, Govajang a teacher pa uvin jong aseipha in. Achom a Mousinai a kakaisah kit phat hin alunghang in, achom a nakaisah e ati. Miho hi kakol a ahile, a student ho, aloi ho, a classmate ho chu, hin ahil ji dan ahi. Hiti a chu, ahiti phat chun kei chun Mousinai a hi kachon ahi. Pathen lungsetna jal in oja hon jong hin atin, kachapa hi, nahon jong nalungset uvin, angailu uvin. Hiti chun, ama jong hi, athem jingna lam athem, agot in. Mani jong le, hun kai kikhen kah jong le, insung a hin kot akikha, ipi abol ham tile, guhthim in lekha hi. Guhthim ana simsim ji. Oi, nalhun adol lou de. Sim hin kana ti ji ana e. Ahile, ama hi thipbeh bou e. Hiti chun hinkho hin kiman man ahile. Tu chung chun, achom lam lam hin seitan kate. Hello, exam kabol u hi, result neiga ladoh peh ati. Kei kache thei lou jeh chun, neihe nauvin atin, bazar lam me kajoh ji ahi. A u boinu kasol a ahile, ahung kile lang hung pa in, itobang ham kati le, Rominlal ding chu hetsa he reng langa hung e ati. Kakipah lheh jengin, lekha kapass na ahile heno, chi chi neichohpeh ding ahi atin, henge henge kati. Ahile neibolpeh hih lai. Maicham jong kasempeh ding, upa jong matric abol ahin, exam bol hin, akiphon phat le nabol khompeh hon nange kana tia. Kana khongai ahile, adammo hin ahin lam in. Vaihomna jong kaneipeh man hih lai. Hiti ahi. Atahsa hi ahung dammo paipai in. Atahsa hung dammo phat hin, adammo nikhat ni ahung hi a pat hin, Motbung a hin, adammo chungchang hin sei talang. Motbung a test a khun kache in, kabol lhon a le scrub typhoid ahi ati. Alou a hin ahin jan pan in. Hapta khat hi abol jou hin, lou chang hi apeh le, akan chom pon, asat le, kah le adap le asat chu ahithei lou phat in, civil lang jon tang kati le, ama in jong lekha chu eipen civil kajon in. Civil a hin ni thum le jan thum kaum kit in. Hitobang mama chun aum kit phat in, aban abol ji, abol be ji kahepoi ati kit in. Mission jon tan eiti kit uvin, mission eisol kit uvin. Mission a ni thum le jan thum kaum kit in. Hitobang a chun, angai ngai hi kit phat hin, ahinla aman la, heno, in langa che tate kaloi ho school kai hen lang le, ka anung u kadal pha jou lou ding ahi ati. Adamlou chu iti nakai ding ham kati ahile, ama hi thip kit tai. Aumchan chu kavet le, amot pen jeh jou tai. Kachapa hi, najen khel lou hi ding ham, lou hi napeh khel lou hi ding ham, doctor ho neivet phat peh uvin kachapa hi kati in ahile. Scrub ti hi, angaina hi, khatvei le, alal jeh a san, asat phat le mot pau hi eiti peh uvin. Hiti chun, alona ji chu ahet lou hi ding dan ahi. Ama hi, anatna hi, alou hana akap mo hi. Keima lunggel a hi, kagel a kakisihna sangtah um jeh in, doctor te ho chunga kalhasetna deh deh jong um hi. Asung agil lang le, athin lang hi aha ven lou jeh uva hi, lou hana akap mo uva. Glucose ima hi akhai um le, asung lang le athin hi atoh kha. Langkhat lang anem le, langkhat lang sang hitia hi um le, alhu langa hi hung thukha ahitai. Kan kipuidoh in, Hencha koma lou kan itobang um tam, ama hi, hichan gahet le, lou khat in ti. Kahung kit u le, abet bet hi phat in, Paominlun koma kapui kit uvin. Athin a apuma hi, liver ahi, ipi pi atiu ham, ahethei hih in, ahi ati in, lou ajan in. Ahile, lou in pe kit uvin kaneh sah u le ajing hin. Jingkah lang akhoh kit phat hin. Phone kabol uva le, lou hi akikhel uvin. Kajan lou dai ta doctor chom jon jing tan. Eiti kit uvin. Dam dai tai ti pa chu ajing nikho in. Achom jon jing tan eiti phat u hin. Upai kanei tapoi. Hiti chu kong. Maphet na kam le. Ani agang te ho, anu apa te ho hin ave na hile. Achapau hi, anaopau hi, ave jou tapouvin. Keimani a lungthim imacha um tapon, sum le pai jong um kham kham a upa ven an thona. 70, 80 lang kachai ho nai phat hin. Imacha upai um lou phat na kathim han le. Apa neo te, anu neo te ho jouse, ani te, agang te ho hi. Ahung kipan uvin, Jamlal kon hi, kom hi kajotpi tauve. Kajotpi uva le, dam ding ahi eiti, kipah tah a, lou jong eikhai peh u, lou jong hi. 13, 14 lang lutna hin, kahung kile kit uvin, umna ding umlou jeh chun. Ka um kit le ajing akhoh kit phat hin, apa te ho, anu te ho hin, apu kit tauve, hiche ni vang chun kajui tapoi. Thina ding hi, thina ding hijongle, doctor mun a chun, chapau, naopau hi boi jong, aboi ding jongle boi hen, in a iboisah a sang anu apa kium ati a, lunggel lou hi. Apu tauvin kei hin kave ngam tapoi, anu apa te ho jong hung da tan eiti uve. Kei jong kathi alon chu ama hi alungthim hi ahai lou hi ding dan. Nidang a lhilong kha lou chu alhi chu tilou ne. Alhi chu tilou ne boi. Nang dam tete hen. Nanu napa te, nani nagang te hon nadam na ding a doctor la napui kati. Alhi chu tilou ne. Hin la vang kajui tapoi. Tuhin. Atan gei jin jong. Kakoma kamitmun atan pon. Kamasang a. Tunin, chapa Dominlal. Oi, nanu toh. Insung mi naloi napai chang toh, kikhen ni, ni ko hita. Nanun kasei nom chu. Nalhaset lou ding boi. Nadam ding ding na doctor tin chang. Kana pui ko nahi. Kabol thei chan, nanu napa te, nani nagang ten kabol lou hi. Damdoh jou louva, leiset miching mithem ho, thilbol theina a chu idam jou lou hinte, Pathen in adei tah a, nadei phat tah a, nakhandon hinkho a hi, nadei joh khat hitante ti hi, nangma in jong nakilah a, lunglhaisel in, nanu napa chunga jong lhase hih in. Nani nagang te chunga jong lhase hih in. Nanu neo, napa neo, na u nanao, naloi napai chunga jong lhase hih in. Damsel in che in lang. Insung til a vangset hamsetna, jongle, insung vangset hamsetna ho hi, tunia kon tolmang in um hen lang. Nang jong hung kinunghei da jing tan. Insunga nangailu lheh uving tin, nahom tho lheh jongle, ikihoupi thei tapouvin. Hiti hijeh chun, damsel in najotna ding jon in lang. Nung le ham le vang insunga um intin, kingailutna le kihomthona um intin, khosung le vengsung hamphat le vang le hamchanna joh hita hen tia. Chapa Dominlal, nalhaset lou ding kadei jeh a, lhase lou hela nache ding kadei jeh a, nanu in kavailhahna chu. Hichan chu hintin, anu, apa te ho, a u te ho in jong, keima bana ahoulim ding tamtah um intin, keima houlimna le, chapa chunga kahoulimna le, u le nao te ho, Nei ngailutna insung, na chapau,